Y'emyaka eyo nigo balinzi y'amorokerero y'abaibuli. Biyakigi mao mwanchu murigereria bwigeta seni Kyandize TV ne mambi ngiana letoku merana aso morobilio bwensa kyabo no mambi astoiro bere wekiranu kwene kemna nko kumanyatore aliabete kago korekana kuralit kore goro goika emambia ayabo no iga. Good morning mwanchu murigereria na kikwabo kirepi ninge location yago to manyenga yoko bwatera umorobili korwonya kwa bere go goikirana asike bago kyago sangana intwe tobe tugusanga sobwamo so sensemerie mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Bwigo sanga nintwe wetrase namba yesimu ya 0792192834 otomanyenga yokubwati umorobeli kurnaende mbarabi bali yogutura babibagosoa ase omorobeli mashabiki itonspi niko tokobarigani bene ase omorobeli wensaki abono mambia motomanyenga ngakura chikaunti chonse 45 na ibere ayenga yokubwatera umurubiri wensaki akurwa mashabike itonsi kura chinse chiri cha Michael bakoragwa n'umunyakirego Kennedy Gisemba ni otokubarigana bene elinde tubamanya sense ya Kenya anenorogongo rwagusi na rayi agendete gokorekana akero mwanchu murigerio metenga rituko ria Jumatano litukeliga sentunda ya gatatu nigo tokumurikira amangana arengete kisemi aneno mwanchu murigerio abona igatura chiko batokumurikira nga kubatikana noko na chogwe chibesa korwa sensemeri yeserikali enene chibesa chichabere chikorwa go chiase chiskuru airinde chibe chikoene kyanga ngosira chire aboro kigwa korende birenga bikabikorwa nga aboro kebanene be chiskuru ni yera bege kuba betere go chake tamu yego cha babe ba komenta school fees ntobeto gusanga nayo mwanchu murigerie kerengerere kyago otumanyinga ngakyoro chenga ne yera chiko bage koira abayibuli asensemeye keroro chenga ibintu bino bigendete kokonga mwanchu murigerie ayonga tiali turabeto gusanga sumurubeli obwensa kya abono mambia kondele terene kerubo Frida nolio kanike na chibi channel yogiri agukira sole asenchira yabene nerenya nchama Abigail. Nanchinkoro kwa job maangi mwanchumurelia Ndizi TV lituko neritichi gatatu mwanchumurelia Ndizi TV nabo tamberi kuruko mimi na Crash Wednesday ase tokobato chengera abasubati au nabo kumurikira boygo amangana rengete abasubati liboli yoniringa musubati kyoyo ogo chengera ase imambi yabo no nabo ogo sanga naintwe kerengera likiao anemono igoro yoyolia ogo chengera imambi yabo no wetera sumtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital Essence Media YouTube Ndizi TV News atakomtano ito www.ndizitv.net na website nere yo nabo wetera asinamba ito SMS 0792922834 sangani to karanga likai mambi yabo no anemono igoro mangana kiaya ugo chengera abasubati nabo iko mangana kiaya okuinyora abasubati asingencho bakoba bago kora asigima mbia bono mashabiki tukora se county ya Kisii, county ya Nyamira, ki county tunjokana ino Homa Bay Migori na boygo bali bara se chinse mochiriske orogongo Rwagusi ensemeria ya Nakuru Nairobi to bali kana de boygo so ime yumurubiri ogwensa kini matenga mashabiki tukora chinse chire chisiko chinse cha Michael na boygo chinse chiria cha mache mumbu chikakicha bono nalimoko bwatoka ekebago talikubayeba amashabiki icho aliana tubwa kurwa asenseri America ensema Minnesota Kennedy Gisemba so imemoroberi obwensa kya ase ensemeria bosomuchie o Dallas Texas Elvis Omboto nere okobaga otwakilisha otoka se county ensemeria yense ya Canada ntobuate Shenkeburi egatia barwana tokotwakilisha kurwa sensemosi nabigo asensemeria Doha Qatar Dolphin Mura egatia mashabiki
amange agotobwatia ansema mbiabona wigo na amange abera kwane kigwase tukulia igoro lya lengere tuko lyokurobekana ase chinse mo au astrabite kumulekera amangana yo ase emambi yabono asigo mwanju murendeze tibuna botami kwa tebinga kiko igura malio gia ya abera goswa embe manyanga umoroberio wensa kya obeire guguchaka askolere buna botambe ni goto kubato kumurekera lingana lya Nyasaye na wigo bukwa abosemeria bosemeria gwetira azilingana lya Nyasaye asimambia bono turaptosa mukuru wasigitabu gikwirenerera emerongo 3 nemo guchakera umustari ogachana nemo tabanga motene nebo kongu mobe abaremu timo basakuiruka gose kobwa ekiagera omonene Nyasaye oino nagende amonaine takubatiga mubugwe gose takuba tuguta motenene ebokongu mobe abaremu timo baisa ko bairuka gose kobwa ekiagera omonene Nyasaye oino nagende amonaine takubatiga mubugwe gose takubatuguta mwanchumulia Undizi TV ngokwa gosemelinga imambi yabono kabe omoremu takoba goko nyegeligwa nimatenga nabira nyalekanenga orocenga ebintu mbiri kogenda bunuga netibigende korende tobasa konyegeligwa twara oboremu asengenje yaki ekiagera Nyasaye ta nale amonaye takoba asaga gotiga tagotiga obe goko bugwa na boigo takoga tagotugutani matabange mbaro ranyolenga nonyane school fees mbaraika gwakana chinga kichiabono obogimanigo bwabere bogo komwa oigwetenga aborke otabanga wikamwaka ne school fees abana manya oswa ase school chinse mo chinde ntubwate bali bwate abaruire ase chinyagi tali emambi yabono basinirenga ngaibe tikorusia e bill omurwero yobere ase nyagi tali ngakitambe ingana yokana ngo kogosemelinga tubasakonyegeligwa twara oboremu twara ogosemelinga byonzi mbinyale kanena beranyale kanenga sekinyoroke ligonde tukuruwani bwa esegi ntindi naboigo anoena sendemero nubwatobo komu ase endemero mu muromi none gakuruwane ryobole mu bwao osana mubaraka abamura bamwabo omusacho go babeire bagokoruwania manyanga yorabega okubwera Nyasaye bikasigo twara ogosemelia emambi yabono nga toko bugwa twara gosemelia naboigo nobe gokubwa kuna kosemelia emambi yabono sigo mwachimurendeze TV twakoganiringa gendra gutwara obolemu wakirebiya Frida ndakirebiya na kimambia we mambia nerengia kabisa ndo chenga nabo kirebuya ere buja kikima yes na manga bere gakwene kigwa ime yens na isiko yorogongo ruagusi yes setaro chenga ukurubikana kwa bete ko basiri tuko higoro sinsemo ime na isiko yorogongo ruagusi olende sokora kwao ukurubikana uko boli njeni sibone genda tebusaba ntaba basona ndigati akaranga abante bakarego take advantage merobeli ya Gen Z kwa nyaranga babere bagwesona nigati na boigo ugokorubo salia ekiagaranga alitobe tokorora alili tukuli igoro abalitali Gen Z nabanta batoera runande mbaligo soba chikubuna chiduka cy'abantu ego ngambarora basaga nimbaro robaro lirenga elinelibaga lyabene lyokokora obosali kwanyarenga bagwesona negativa ranga nokurobikana ekiageranga litukule igoro nigo Gen Z abaro verite ase okoinyora bali basiriti amagima abo chinga kiciri cyokorobekana akamenya kwanyaranga ntoro cyababwatani bande bagwesona negativa kwenda bakobuna chiduka egento getali iki yakegima litukulitanga ni nalito tokoranga ukorobekana gwa Gen Z kwa renge aroro nabo igoli tukuliriri tangani ekaro kurobekana kwa bate kwa kubaniko twarochinga Gen Z bachite no morembe duka ya muntu tebuniri akoro kurobekana se enchera yo morembe tukoba toki kigima kolere litukoli aramisi maiga tabantu mbaro
ranga panalete kutumika kurubika nuko aso kurubusalia naletu abato koranga babere bagwe sokritu kuri aramisi aramisi boiko bakaba lidia jenzi babere bakucha kurubika mbaro babete bagwe sona nikatina wachaga kurubusalia mono koranga bono mbaro babere bakoranga chinga kichinde chonsi jenzi koranga likurubikana baba soko kurubika nuko bati maite mbaro bako mnyokino ni jenzi babaita nabere ebibago frida ase kolende mbaka mbaro kwa koranga bali kuibera jenzi abanyene ase koranga ukorobeka nuko wa jenzi kwa bire gogo tote basigi Kiswahili nga kumetekwa nyara abana abantu bali bakoranga frida kuhaliga niriekege ni mwao chianko gete chiataka ku korokana amatanga narumuntu bako nyoranga abantu bari batete bayiriri bakali dia bene barorekane asikulinde ekunege koroto kubatuko gikiria asengencho nigo abantu naba bakoba bagoswanana madiri chikonna nchirito mu Kenya onde wensi korobekana kulene karo muntu akucha obagaucha ka kurubusalia nalio kunyoranga amngana ko bagusarika kero kurigereria by the way nakyo konyoranga bona abanyanyimbo babiri bagutumika chinguru chinyinge nonyaga igase county ya Kisii ntoro chinga okorobekana kuri kwa bete kwa kwarekana wikiria eta ngwarengo ko morembe at least no muntu yo mosiriti obuguma bwaye nande ni gabete kagutumwa ne pigipigi agini kero kurigereria litkuligora by the ya bete bobe asobo cyobusongo ngware gweta nikyagera nk'abantu bari nkegari bari mbare korokana nganje nzibari korobekana asengencho abwikira chinsa ibere cyabutuko bunatware kwigunganigo ukorobekana kwabete ko kubugutindi chinsa cyabutuko kwera neri chikoli batebanga korobekana kobe uchakira chinse ikirabe chinsa ibere gwika chinsa 12 cyamaragoba kurende abakorobekana butuko mbarabyaba yumaminja edi chikomo nabona butukorokanga tyabaro bono babe dealt with like criminals bono bari bono bari yo moraigwe nsare batebanga criminals nabu abo bono tari jenzili ari korokaga kiagera nonya no mucyo bosongo tutakoranga ebibago byabete bigosona nagati ukorobekana kabisa na barali bakanyora chinga kichinko cyo gukora ukorobekana matonyo muntu karo murongi nkyakobwera kubwato ne kamera Fulani ko mate ngani go kurobekana kubwatikana neri chiko ngoko bagokurwanira abaralia ngoko bagosaganira abaralia bedentoro chinane omochyo Nairobi abantu mbaroro bekorete ngabrabo nabarali bakabika chi anga chiri cyabarali chiri kire press wana abanyanyimbe bari ko kuminga kirera abarali bayiciro omochyo Alo, ogaranga bage bibya imokiri chi technique chinyinge barolire ngakyamanda manako genda bono barikiri chi technique bagwesana negative besive inengana ijogo ichani kigima ekero muntu akwamba kubeka chianga cyumuralia bono nabaraje ko gachinga cy'abasikari bono actually nabaraje bono babeke chianga cy'abanyanyimbo ore bakora sabanda masasi na intunya ko mochi abanyanyimbo ngana bagwita abantu anine bibago na biro bibyabere bigwesana negati sikurende karo igileria okorobeka nuko gwa Gen Z bagwa timurai ayoro chinga gochimoto iga asinale baro okorobeka nuko koroche singinjo bagwa timurai na boigo goikera bono mbali yange okora chinkwana ne serikali ayokoranga ogutatwara ko kumurai ni chingurugoko babo se niyo korachikwana kinga babere babo taikira ni kirenga babwate ndo cha sema yane baisa konyoranga babire bagotwara umurai meteri twabere tokorara abantu bagusira se chinchire chiye obotutukano akonyaranga umurai yoli obona boranyore ngo bolire onekera bagosa actually mutanda bagotumika next sana aso gukwanira nabayigo korobelia ngikeri batagete akwaro chinga ekero umurai wensa tebetenga tiga bachese nyombene ne yoborai babe bagukwanirana barabumba kanite ekegera ng'abantu mbaro babete bagwesokia ng'abarabuna barai babasae abo batali abarai babasae bano akaba bakubarigania
ndoro cha se mitandao buna chingu machigweta agali ngomuraibu ensobereka gwanchirana either itkoria Alamisi agoseri itkoria Ijumaa aso mutandao ri X erinde baba gutwara chingwanoro lakini kore ndoro chinga abasae egentekerene bali kurira ni finance bill yo mwako yoiga kabake gotuguterware naende bona mbara baba goisanika ekiagere bagotebanga eserekali terabage kubaira buya bona gegento batagete no kurwani obukurumi baine kyubukurumi ngabo bugosira serikali bane kinga serikali ya Kenya Kwanza chira chiri cyabete chikoligwa chinga kiche campaign na kibona batayite barole chigo ikiranirwa bona mbatagitingwana bona iga nebikoro batayite korora ase ground nga kibigo kolekana onya gwatebete ne chiparo kwagacha agacha chipara ndoro chino n'abasaikoro sinse Maria Tranzoya bagoteya babunge baino numwachite mugaka yes bona hira nagaiga ase ground mutatebina na kiriririe chi campaign inki project kimwabere mo gwikirania anya mwatabete n'iki paramo kwagacho nyene n'iki skuru nkire kimwo ikiranire onya mora ikirania ningi ke batangete gutaikirania bono iga egento abasaye ba Gen Z batagete tali ngogoteba nga tutafanya kora otsokena nakinga bono na akorire gente keiga se kolende karo tukubatukuliria asubuhi me nigo ikati yaba manyebose bali bakora obutuki asense Maria kisiasa bakoteba nga kende nkeyo kirabege kugenda kitabu ati morai twabere tukuma chinkuma abantu bali maega se kolende ngana egwendrete ende tokorera obutuki boime ene serikali negende tukwebolya maboliga onditawo lumayo korobekano asengenjo njirate yo korobekana kurabe okoneneiga undata iba lakini umaite ekero korigerere job ensebono yakiamukire tenga buna chinga kichiri cyakare koranga gosono murayibike magya ODM Raila Odinga uraliri bene ngango cyare ko sokaro bekane amerelyo bokoreri bwe serikali saize ekero korigerere abana baiga ba Gen Z okonyaranga ebitabu mbiroro babete bagosoma chinga kichiri balenge high school chiseti buku nchiroro tware gosoma okonyara bona chiseti buku echiga na chibakorirete na ali agendete gokoreka na serikali bono they are applying it igo netabanga of course na bora nyorenga atinko bayigerera kyagara timanyetiaro na bora nyorenga y'abantu mbaroro kurumaega yabo lakini isakorigereria Gen Z egentekemo mbabwa ati mbali kurigereria nga oyo gosenkuru ari gesakugete gosenkuru tokonyara kumanyanga Gen Z oyo no mugusi Gen Z oyo iga no mukalenjin Gen Z oyo iga no muikoyo yani barabu ekero ba amu force nero roba bwate gosobo momboro robo libabwate nga ekero tu amuire kurwanirira omuntu gete oika turwanirire ekero tu amuire gochama gokore gento oika tokareke tochama sekolende boigo enje turuchinga ukurobekane bukobete uchaka asenchire ndonge batwara oko moroberio omiya kanise kaba gikoba okoboko kolenencha ndochinga gochia amatuko alebosio ndochinga chinguru chilijenzi abwate banongo chichire gochanze asengenchi yaki kubwatekana n'abantu batali abali kurobekana boswana nagati ebibage byabete gosona nagati ndochinga nigo ebibage birabe bikonekinga bibiri bikwire ni maga memero biribose the effort babiri bagokora asamatuko amaiga asigo nebwendete abasaye ba Gen Z babakuligia enchira yende yogo chikonekinga ebirenga byabo ngwikira na bire serikali asengencha kifrida bakigenda no kurobekana nabura nyolenga bono mbari twikirania ebirenga bekyage bibago byabere bigosona nagati unebwendete bono guchia amatuka bosio babakuligia chinchira chinde chokonekinga babere bago ikirania okugani kwabo naboigo igento ndigetie ko bate binkiringa mbabwandete bono bakikuligia chinchira baba kugwatiri chiko asokonekinga ebiroro byabo ngoikiranibwa bire ane mono kubwatia akolengana nirichiko asengecho mate ebintu biroranyolenga abaligetigo chikokora ane mono bunogotebanga baligetigo so state house mate bintu bitayikonyarikana baba konekinga mbabwate ebirenga gete nabo abasaba ba Gen Z mbagwanda kamanyenga obocholi borumbu abete bakwera umura yobete gachorua Dr. William Ruto nabo igo emyaka 5
nabwate murayora njikuru omo Kenya nabwate right yo kurusio monto bisi onye tari goikirania obokoreri bwae richikondro rori bwenete korusi kubwatigwa onye baruje ngabokoreri bwae mbaraisane babonete barusi babwatiri chiko ryo komorusi abise ndagateba nga bono nga twamoire myake yetane ikiagera ngomorai bense nigakora imyake 5 bochori bwamanya go no bwate right yo kurusio monto bisi onye taraikirania obokoreri bwae burunge as long as you bwate evidence isaine maite ngo teberi go kelinga enchira yo kurabe kurusio murai bwense gwetera ase ugutumika bali babete muabete mogochora your representatives baraba bunge dubwate enchira egurukunga impeachment eju no gwetera gutumika ababunge bali muabete mogochora abakone kibago beko muswada busube bunge kurabe go konyora okwego okoboko n'ababunga bange ali akunyaranga kurusibwo abisi kolende Frida ababunga bamuabete mogochora nigo kwarukinga abange nigo babete bako muswado bas ekura asigo igenchira yo kamura moko enekinga inerenchira murabo gutumika na boygo asigo nakingota para Frida ababunga aba litangani rokinga abange babene go bako serikali ige eyuningana etabike kunyarikana asichinga kichabo nikote binga abasamba bwana tabairane back to the drawing board baba kulikichinchira aha choko nekinga ngochwikira ni bale ebirenga babwache kero kulikire nonya babunga baiga abange nonye bagete yesa somuswadori kwaro chabande bagoteba ngancho mete nara ire bunge gali ngachikotabuka ngakwana yes oyo ndateba ngena igwete oyito ikaranstenere kagukwana yes na inche ngateba yes which means nga abande abange okorange babiterete gwetyo muswadori twararire chinguma abande bayiranire bakese ground bago sabo kwabera igo which means nana kibono iga abasaye ba genzi mbabwate chinguru wesa korigeri abange babo ababasabiro kwabera babwatira nabali bagete no at least bagwereire na bachaka go iro muswado oyu nabakonyara ngaba babere bagwete lakini ngo tikabone gento kerachike bayire ni maega na chikrimine chiga chabere chigweswana nigati tokumanyanga ningobwa tokoboko bwo chisiyeta lakini metenga genzi na bantaba ngaine na bagutumeke technology kumanyanga ababwatani abanga ibakorwe sebi bage binga ibikoro onye bale kumanyanga umusigari gete na gete enamba ya yesi minere yiga nerubwatete akashuti montogete nane bibago biri batake kumanya naba bakumanya because twaroche na sense meri ya ipoamba sinye tukumanya abanyanyimbo ki abagwitaba okanyaranga abasaye bagosoka bakabako clip ngaki ngaki umusigari yabete kago shoot example tokorwa nkiriki Alex Masai waruchi muno munyanyimbo amo shoot titene nigo samura titene kago soigarime igoko nyaranga ngokora barubutuki by the way bakabanyoranga ngaki mbantu kyaba igo batake kumanya no nibibago biribya bete bigwesana ni guturubani okorobikana kwabo nabo bakumanya ndo already naboranyere sai bamanyire by the way natogokwana iga Fide no mutabankelinga bono babwandrete as emirubiro gwate ko chibusia iga bakuriki chinjira chire chingi ya chuko bakubwatiri chiko nabo igo kwene kinga nonyanga ase myake yetigarete busi bobochori obonene babe bakwibanga kigima babe bakwibanga asenchira engi ya kigima eketura chikwenda sobochori buri bosio babe bakwene kinga abasa bangwe soki bale ase obonge kigima na gwakera chikura abarai bali baruchinga barachiko bakonya chiro chinere nchira enene boli turabata kwene kinga twabata koleta amonchiryo imense echo ya Kenya asenge ncho bata chitu gutware kirenga taburabe okonyoranga twabita gutwara ense etabwati mochoke etabwati aseguchia bose umurubiri utabwati aseguchia by the way nyakwa soete mitandao igoro kwale kurigereria ebare gotebia basaye bali barenge yasokurobekana nga karuga abo abantu bayeswana niriga abo nebibaga abumbali genzi tamago chichinyomba igo which means nga abansaya baiga mbare so keen nebintu biri bagokora ande kero kurigereria nga asekerenga gusabara ibali baganete nga bachikoba agambera matukabo sio kwabere go kurigereria mwanchi muri bagoteba nga
bagosokia baraiba bagoteba ng'a abaiga nabo torabe togosira amatuka bocio igo iminute ng'aki abasaya baiga nabo rarokane ng'amba bwatikire ngaraki n'abantu abang'aini bamaitasi bakuru naende nasi bagochingai bantu bagwesokia bosaigo batamaiti ng'ani nki batagitasa obogima bwabo aba n'abantu bamaite naniki nyarebe toisa gwesokia iga tomosire iga obochori bore bose tokumanyaga ng'ano obochori bore bose bakochaka kurwanirira mapema igo abantu agosabaraiya baiga bare bono iga batachieti gwonchereria chimbwa chiabo obochori bukare bosio ngonyorore ng'a aba n'abantu barasoya omutandao batebe ng'a bono tigatochore nyarebe asoya asetebe naenda iti asensemerie chikura chire bono iga by the way nonya n'abantu bari babwatekerengera kyo gochikurwanirira ebirogo asobochori bo mwaka bw'ikiri 2027 nigo basoetie embe asiki mbago chikoru chira chire batabe bagoikerania ekiagera ng'a Gen Z mbaba muligete millennials mbaba muligete ige babwate noya barai abaiga barase ebirogo sai ebabwate ogwo by the way bakurigereria esco card yabo ng'aki keira bono iga basinyukoira na gochichinga cyabo ere buye kigima ayuna mange abatakani kuri goro asikurinde turabe tokumurira kigima nabo igomwanchumureria Ndizi TV ime yomoroberio ubwensa kia nabo igomoroberio ito ime Ndizi TV turabe tokumanya ase obo ime asinyencho nintwe inamba ayamo Frida kende litukolia Women Crush Wednesday gona manga tubonete turabe tokuligireria Frida timatinga nikiyo takiaba mono akakonyoranga umusacha n'umuzubati babiri bakonyoma na komenya amo bakonyoranga chakire komenya mo nigo bari buya bamenda no kugima buya kurendiriria umusubati aberega konyora oburito abakonyora chimbo cyo musubati ofile chibonjoreria osege ndabo geretine giye kumachana talindo akatalindo ababe akagera naki lirito asatase yoba mbuya tuarenge etabimbuya yarenge bakarana agataba this is the best woman bona gendo wachito kabeka mabo nagiki aletro muchando oitalinje ngegendo mbogolete mbire rarenge senge ncho musubati korwa nyole gende kyote bagia soete imi bigo chimbwa chiae chiabe chigwetereria akanganya chi ebeti yenyebera kagenda so musubati umwa tari kubugoli sibi koko kakomoro ngojire live TikTok na musubati umwa hono Frida hani ndoje ngambale bagwetereri tari gwetereri by the way akonyaranga umwana yabo goliti maybe saa zingine oangire bona tati korra tato mwabo nyombe ya mogechiri ateba bona tiganga Baden ko nyorore leki ekero musubati ai bwatereti ko nyorore nga umuntu narawanja ai gwetanya ko bera nerage not necessarily abe tato mwabo mwanore lakini umuntu naroro ko nyora yani akoigwa bera rangenere lakini umuntu narororo yani akwanga tari ko igubona no komora ara morore by then no korukaroke sacha by the mo boneta mo understand kwanya ko musubati okuboka sasa bachiabo tukwa tabinga omosinta gita nando tamoreterete wanae mochando soirega by the tari ogwancha kwa basubati ngambale bakoni bakachiyo he Frida botuko ko maitenga procedure Frida no musubati ole no maitenga okorosi chiyoyo kwira kurege kachirata watachira ono bituma mbio nyombeje maitenga no endero abantu abangi nigo bautumeka obosi bweduka korosi ndakera no ntori kwanda tinga ntubusi bweduka abantu bakwenda babe realistic abasubati wasabege ntoro chenga kera abege bona tali nchengo saba omwana ogosaba Video mwana kana kuibure gakora nyoma bere jendo zabantu tari gosori awara tari gosori abasubati morisco gari chinga kiche kana chekire bale tumeka chinga kiche buya taba no enda ro mwana kanire tinzi bye binto Pero
ai rero mwana tebire ndare ritukorigima kugenda Masai Mara omwana rero igwete kugenda Lake Victoria kabisa omwana igwete kugenda Eswimo Frida maete ebintu mbiro omuntu akobaga gusaba kwabokora no nigo biko kikuruka no burito buri bwaye asara ko kindagira nchira umuntu akunya gusaba ko nyarana watebanga ngakiye ko Frida ekere kunyarekana nk'umuntu oberwe gusaba amune gitare bukanine mu basa kuri ndagire ene bataranga nero umwana igwete kuri inki kwenda tokore bona akikyo umaete kiri umwana agusaba mwayango bona ngakiyo kani umwana mtoto akililia wembe mpe ukimkata ni yeye mwenyewe kurura kuruma anabonekera umuntu umusubati akoba gago tugutobo utirutobolibwa ye asigo nakikonyoranga njeno chenga abasacha umusubati yobonekero abera kugwaterania twabe tabanga ebintu binda usaba tali yaro gusaba ebinde no mwana gusaba ndo mwana batamanyenga ninkeki ya naine ninkeki ona n'umusacha nayo bwanda tukumanyanga ekemo nabukera mokonye nabukera kubeko mabaya sako agiro umwana nasabe gendo ke kumuita biso wate bawembe mukate umwana arasaba wembe ngisango utato chikumona bana aki umwana nasaba wembe iwetali umwana nasaba wembe iwetali Mwana nindagera arasabe abasabe nyama asabe nkoko asabe mesi aiwa kwanya karabede umusubati narora ibwatranire akwomore nyomba akwenda mu abande yani omore nyomba bana igwetali amarabali sekole no mwanji murori Ndizi TV mambi yabono anamono abasacha balia mubwate abasubate namono mwabeire muko bakwibura abana busubabere bakwibwateranire nako bagotumanya experience kya onkere kieki anamono chinga kijiria umusubate awate orito mbinto kiebya betaka akora bikaba bego icha nikegima mbinto byo kumya kegima nabo igonzira kieko abete wowe tanga na some challenges anamono yako bagago sabe binto chinga bitali ebironge sangana tutera senchira area yomtanda ito Facebook Ndizi TV News Digital and semere YouTube Ndizi TV News tutera senchira yomtandao www.ndizitv.net namba ite SMS 0792928834 boiga basubati Tobendi bakalia ben na inumo mo usangane mbinto kibi mo abete mo gokora kwa chinga nebintu bitali byaga oiletero korigereri okwa inyoranga ngakorege ntubuneke kwa bawo ichana kegima nabo bibosangana intwase emambi ya bono ngoma ncho morigereri asangana intito manyinga ekera kwebwateraniti ingikeri kwa ngikeri abete gukogania sana nande ekero tari ko bakokorete rwigende kinga kikware kokora enyombe yungu twara yare ngomorembe musacha sesemeri asanga na intenga ki ngwachitoka narabone ibintu musubati uga aganete kwa make sure nganga ki kwachire na biro binyomba riri aganete riri asabire kwa moruseri goka ebina bibintu toganete ko igwe mambe yabona igo irachinga kichago cyabene kwana na intwe eyemase yemokondo mwanche muri yari tumurikire ari agendete kokorekana ase orogongo rwa gusiekero abamenye bechinsemo cya birungo ya rugoro nigo baganiriye ko enekerigwa oborendi ascinsemecho anene chinga kecho butko chubutko aya ni gago chamagega y'abantu wika ase abonchire nabo kubasagana ase omonchiriro y'amabete kago tigirwa chingoma chintindi anene asabete gakora so nigo yabirige ko ene kigobuna nigo serikali kurwa senseme yuanene abanyanyimbo ababonete gokora etaro ase okubarinda abonchiriri abo roboti rwa senchira yoboikerano abamenya abayiga kurwa senseme kigakimanyakana Tabuna birongo ya rugoro yugo tokeme ye sublocation ya mongoni me ye location ye ya Nyankoba nigo butuko bukera lituko lya rero banyara ko bagwetera ingaye nene kugwatikana monogo saganu kubanyara ko bagusaganwa amana abantu abugwe kabono bataramanyekana abo barete ko ibeni bokurwase abonchile kurwase nseme chiga nakomutigeraho monchile yomo aseleta chasunkiri chingoma cheli sasi rako basamo abantu mbararu no ne chiro tumanye kuunga ngongiri orasirwe ungiri ngiakora seru ngiabwata ari mwaye marago bansa mocha umwana one garasitu
bono iganya gitari yari risasi ndira rusi serikali gakinkonye umwana one tamaite gendo kiagenderete umuntu agotaburi gwe bagi ekogenda umuntu ogokura na baminto nkonye bagi ejo gochikorigere liga risasi erie kuba igwe enyorekane ng'ama tukabwangwiga niga bamenyi kurasora konkoro iga bagendera ko bagwetere ng'ai yokuburwa kumurembe okwo anene muno bakubwatania amo n'obutumiki bw'amarua amo n'okuburwa ekigasi gati abasaye abo barasaye iga ugatatwara igasi eyo wachangira ibichana goswa munamaru chinyasole go chikoni watarani abana baitu bona babeire abaganga gochase drugs alafu igento kende abaiboli na intu ndokari gote ibana baitu chinjira chingi yababwento okoraki komenya and then onyendri yale konyalikana abamurawa baitu abana baitu bekarakali in one way basoye nyore nase ebikundi ebiga bikokonyo ne serikali kango bono turi gotwara such kind of insecurity around bamenya abaigani go bagenda ko bakumirukaria ogosaganwa n'abantu abataramenyekana gwikabona sebono bahaburire serikali korwase county ya Kisii mene county Nyamira bemerekane ngasa yegani garasoro bikubwatira bune njira ya muyo kubaturi asokoroisya egetuo ky'abanyanyimbo ase chinseme chiga our MP Mr. Gisairo Jege Ntongo mo request is a focused young person. What I'd request him is that nabago kwana nabana inchi gaiga because boy teliang boy mungoni insaiga and many people love him. We love him so much and he loves the community. So what he should do as of now nabare kolente getuonyo lene kiaba epiang insaiga nabono intu ya rin Nyamira County no roche bogetuto masaba e boundary gere gaiga sotenine. This other side is Nyaribari Church, Kisii County. This other side is Nyamira County. So what we'd request him is that he should team up Nomo MP or Nyaribari Church. They sit down, babe Kenya or nege to kiabasigari nyone society gaiga. Kegere, it will be easier for us even to go and report these cases. Gaki mutago tokonya tororera mabira gaki tokonye rogo sene serikali makoreta mubeke birongorogora igere nde birongorogora abantu mbali korara nyumba gaki tokonye umwali oje nigo bagende ko bakuburia chipatrol gokorekana saja igachinga kichabo tuko eliko henekia omorembe no botera ruchasa bamenye kurwase chinseme chiga asokorara chinyomba ntori korara toro chiche otobwa tobwa bangangorusi gotori chinyomba bono twasabire serikali onyege gwanja ekore patrol nande tulindire omuchito ntonyore mekone mingi mwaso abagambi baitu serikali enene noenenke nabamate babwaterane bonse ikinko reporter getasene kya wanjete kya Ndize TV kurugigase orubebero bunga ya Kitutu Masaba amone bunga ya Nyaribari Chache nejinseme kiga kya Birongo ya Ruguru inchego nkorokwa Polycarp okara Anchumurulia Ndizi TV ebikorwa byogoijania anene mono kubwatekana no kuburwa kuburendi ase chinsemo ekyo ase abamenyi bensemi babiri bagusaba abarai goswana nagatina konekinga nkwirani balde oboto nabo konekinga oburendi ngotingi wabore ase ensemi fidati ndamanya ensemi nkira ukonera igoro yebikorwa takorase mugano yo kero kuligere by the way ngana yaberige koleto chando okuburwa kwemirima asensema y'abasae anabokera changia sokolenta ebikoro byoboyi bya sechinseme ekyo lakini nde negetambukire kibwenete koligererwa anena abanyanyimbo koenikia obulendi asinseme kikyagara nga saa moja by the way nkenda basana saa moja tokonyaranga n'abantu kiduka basiekere igo no bulendi bo bwenete gotinywa senseme yikero babiri bakonikinga anigo barasumu baga obi county ya Kisii na bagi county ya Nyamira igo n'abarai babonete kubwatira na gari evane kinga abanyanyimbo ngokora bali patrol gari elinde aboncherere batwara omurembe bogokora uboncherere bwabo Oigo nabanku gweseke tutabaye kugo cyase abayibuli konekinga nkora bali nako enekinga abana babo mbali bwesonania asi amangana anga kunaya umwana kabere gago cha ne engineer gari umwana uyo mata buno nchombone nigo akora mjengo
manya gocha ne petri gari nkomugori litangani ne liboli ngore to kuboli abayo uri baitonga nkomugori bare kero mwana gocha ne petri gari na boigo no muntu gokoro bulimi konyaranga umwana umumaitenga ni ochokore ibaru ebike ni ochire ne chitaya chipi Baide na bera akongera abaibuli sa zingine ekiagera na bora nyore nga omwana oyiga obiro monto monene nabwate gusina akanyumba kaye gusine saiga yaye orocho muibuli ane nabasubati ntokunya kugenda ase chisaiga cyaba murakero babira banene naboranya nakabwate kamuntu kaye gari bona teri raisi onyore muibuli kakunya gutara ase chinyumba cyaba mura anya kubaruto tanga nkibagokora umumura ukire kutatebe nga nkoendare akabago kaye kera lituko ukire margobo oletera akabosi oletera skali so ukire na shopping akerokende nabora akagere nga maybe gasi yale kogenda ora seviri ororire nga enke yiga nega nitebinto getera kinabera abero muibuli akongo ageni kiomanye to omwana ogo kwara manyalende chimbo cyaye kwara ategere no nikijirani na kichigoteba kwara motebi ukora korokinga no ne mirime yago kora kwamanya na ne sabwelia agotaranera mbarabya bakwenda na barabu mirimo ki yakogotebya kwenda onye mujenga gotebya kwenda akikishana naki ihe mujengo boli yakogenda abo igo munafinde kwa bero tabanga na beko ba kumu asfinu na enga ensemo yendenga kikwa bero kuguchinkuma igoro y'omwana obonga umwana obora yarochi orogendo ruwaye nduriruya orogendo ruwaye bantagota na baro bumbali baronge tabana tingo muibolo bego kuimuka igoro tabanga mwana no mukungacha umwana kumuikaranse mu bulinga umwana one amanga ngwetenga neke ne bosingikere nabo konyoranga omwana ogo kwabere kokomokonya fide gendo ngoteberigo nabere nkonyora nonya nasekinyoro nkoruwa akonyoranga omwana obeire gagotoka akora egekora kirekebe omwibuli omanya kuimukirira igoro oigerero omwana daga mwana one ta akora gento bineke ndika maitinga omwana oye ne robert ga kuibe bintu ebyo anakote banga omwana ogo kaga ukumuikaransi kikwatebunga omwana ogo sarekire ukwanire nabo yo nakonekinga kwabeire gokomokonya ngatinga egento gekogera nga abaibuli abange gusaba sabati abange bayigerera abana babo of course na maitinga omwana oye no moibya lakini akanyaranga nabwate rigiyanda liri abogoleti omwana olia konyaranga takwalibaga e public beke komo chumwana oye lakini abakonyaranga nabakumwegerera sabantu bale lakini kago ikanyomba gali amo e discipline isaine Fida naendelea ngabata kwanekwa asensemo yabamenye bensemeli ya kanunda iti yugotoka sensemeli ya Bumatara ase ward ya Nyakoe kitutu cha South niko babete bagweso kena bayigokogokera obokoreri bokwaliganirwa asensemeli yokokorerwa obulingolia elinde koenekya nga nkonyora bali obogwenya no murubili obete ko gosirwa nababwatani aneno muske Bethel Mose korwa sensemeri ya America oyole nekerenga kyo gokonya abantu ase binyoro nabo igokwenekya buna nkolingoli gobale nabo igokwenyorera obogweni muri kito dipo na sanya nabeteka wikira na sensemecho nabo igotwaliganiria yakobwatia abamenyi bekenyoro gya kanunda iti eyo gotoke mesa blockation ya Iranda litukeriga go benyorero bokoreri bwange bwokorwarwa batari wakanira kende asomurobiri obeto gokwariganirwa no mweshimiwa Bethel Mose nande onda atebe kwani hapa yekenyoro gya iti omurai Bethel Mose mbia mono sana aso wanjani bwao kwatware kwatorera mabera na ntwa Matara na iti gaiga kwatoira marioga bangi na bapimiru gaiga bairwa mariogo bagaka bonsi gaiga atagwateba mbia mono na ndogende gotokonya butambe boyo ngura niyo mto uyo chira kuturugo tokonya ga to moyo tutwara moyo ngumura ni mbia mono asoko twa abanyagitari ane mbia mono totegete no ndiukubwa abanyagitari arosi gugocha nindo chenga korwa umwaka uria none bijana urabikira mo igo tobekere bikombe biri bitatu twara gosoiri ande ndaite kwira ninga segente ka kodiri tukori ara ro ga Bumatara negente kiya sana era mukurigereria abangi nambare bakabande baretirwa ababugoiri gocha nasa konyirira ro igabago chakanyora mario kana baro barare buyarero omumuro yore no moyo bugwanchani gagenderete kubwa tukobokoreri bwaye gochia sebinyoro ao igore twarenge Nyakoe ero ga iti turi
on Thursday itokare Nyamondo Mosojo ione program mingi ya murayo ito achakire gukora mapema no tarasaba burayi lakini ndende no ogokonya kwa yachakire gokonya abantu bali mashinani inde banyaro bobweni bwa mapema nonye nabo abamenyi bensemeywe nigo bali no kugania gwokonyora nyagitari erange ndi banyare kwenyorera obokoreri kurwa serikali anyandiri nyagitari nere yareko yakwante yako bekukanunda ali skuru ya begetu nabona onye muntu okobogori omongino yego mubweke na omogongo mwire bakanyagitari lakini bona nyagitari kire kia mwasi iranda ona igabuna bona mbale bajira abagukwana ng'abaikirora no mario baitaiyo twari gosaba igabana yaito erigere nyagitari ekimono mbale batagwati okobwa gogoika tauni ari bachikobe kurigia mario tona bange barwarete lakini mbali we access nyagitari unabona ntu asabete kanunda we dispensary yabwene tokobe kukurukare nabarayi barengoro lakini karusi wore kairwa kia mwansi mutu bwate sitonyore dispensary yeto ya kanunda nerera akonya abagaka nabangi nabari marete ma watikana no gokonga kwa bugima abange nigo bakuburwa bokoreri asokoremerwa asibano baboriwe kwerikia netikadi cyukonyora obugwenya twabire toko ende binyole binge talike gyoka ase program egiyo ya giving back to the community igo barwarete mbali na card so barayi benseme nabafaite bakora sensitization abantu babo batware ki card chene chive batware ne insurance elinde elio chikonye kinyoro sengencho birekyo muntu takonyora matibabu a fight omosamario yebono ni gaborigwe agenderere no moyo ywe wogonchoreria magima yabange asokubatuka bokonyi anene gutia sabantu batari kwenyara kuna jere abantu bakibita ari banya kama rwire bakonye tu abanda bare tare kwenyara bamwe tubuso bona ndule sibusa bata bareta jukuri gose ibo tukumureni ngambo yamana saka ntakokora nandi tigagendera mu biyi abantu n'abandi batagonya kwenyara yamana to basabe bakari requestinga ndiwasa binyurumekera mbare bitanyara kutarna baike nyagitari echuna asatambe aso binyurumekera konya abantu tanya sae tigamusini inko ripoteri yake taseni kia onambe ya mokia Ndizi TV kurwa sekenyoro ya kanunda iti ke utoka imeye ward ya Nyakoe imeye bunge ya Kitutu Chache South ilitarea nenkoro kwa Dipon Hasanya tumuriria Ndizi TV gatambukirio ekia anemono ekero abantu bali no kugania okuya bagwesoki bene nakoba bakorua ogosira gochesa amenyi anemono asukulingoli wa pamalio maruire au na boigo kwa amalio yase igati ya balia bawetekirana ase ensemo elia Frida boigo na mangi anemono obaga ukonerwa igoro yengana erengete obochenu ase enseme timatikira be ukonera igoro yomu gano yo negetambo kirekia kero konyora nga abante kero barura se kenyoro ba sokire guche chinse chircheisiko akonyora nga bakwirani okoboko nere buyanga baba bagusira abari batari kwenyara se binyoro anene kero bakubalentera obokoreri ange erinde koenekya nga nkobonyora bali kegima ere buyake gima ase kolena toko batokorwa esege chogochia ase serikali enene nabo ige serikali elia yechi county kimwabere mokoranga aba bwatani au babeire bagwe sokya nebwende tena inwe mobe mugwe kwiri tambukiro kiabene asokwene kinga mwabeire mugusira ebitago biria byobochenu ase chinsemo au ime yomurobere bwensakya bunataka watemna utobwate utera somtanda ito Facebook and Ndizi TV News digital asensemo YouTube Ndizi TV News utera somtanda ito www.ndizitv.net number ito sema 0791928834 mchengana abanga babere soime morobere bwensakya uniulo moja tena following live Henry Ochoki daktari kurwa Itibo City Kisii County Nikondani tuned in Gladys Carey good morning watching and listening from Nyakoe hadi tamati Ndoche Naomi Kerwatanga Victor Omondo Mijienda
kana kama maite buya enere exclamation ndio kana kwa gavansa mukwakorwa emomo cyber keroka pamoja. Okay, kerondo chinga Josephat Mwenge password good morning from Thika Massive mbiamono sana. Jeria Kerubo agatebanga Queen's Day from Manama Bahrain Kingdom goika inka Kisi County na baibere Samuel Ongeri and my mom Mariana Ongeri Bakanyimbo Mwakiage Village na my sweetheart Ben na bana ba Minto Evelyn Douglas Julius Rebecca Duke na Fred Nyandie kama sima pamoja na mashabiki wote siku njema. Ocharo William agata good morning watching live from Sensi Kisi. Dolphin Mora agata good morning Job and Frida watching you live. I thank God for the gift of life. For today, wish my children, parents, friends, all fans of Ndizi TV, without forgetting my enemies behind, to have a peaceful day. Love, your show be blessed always for the good job you are doing. Biamono sana Dolphin Mora. Sidna Nyaksa Kurwa Ngeri Township, good morning. Ndoche Boygo Victor Omondo Miyenda Tapankurwa Nairobi West. Aigatinko mocha goika aligoteri ya Bugamo Omondo. Machange family. Hadi tamati akubanilia Mam Agnes Miyenda, Daddy Richard, Sis Irene na Nyanchama, Bro Samuel, Anna Mary, Bangi Kigima, Vonsi Agatebanga Vabe Vaswaime Jumuro video wenza kimambia bono. Ayub Mauga. Tujati kwa kumekucha na makucha yake. Chenzetu. Ayub Mauga by the long time not seen you. Karibu sana naenda Somoro bili wensake. Ata sisi huku tumedamka. Twenzetu. Edono Mwenge password korakiseri andam. Joshua Mbuyatiri mbago tabanga morning people from Nairobi Robin Center niko ndani na my wife Dorika Kerubo na my beloved son Katon Terimba. Ndochinga emboli ya Mosensema kwa Kembo stage niko ndani Calvin Nyaberi Mea Onsando morning niko ndani kutoka Kiagwara Itibo South Mogirango Embusuro engi ya Kurubonchari wa Mwancha niko ndani. Gladys Keri akatabanga good morning watching live and listening from Nyakoe niko ndani hadi tamati. Josephat Omega password angwa kama soba Joshua Mbuya Tirimba morning from Nairobi Ruben City niko ndani my wife Adorka na my beloved son Carlton Tirimba John Kebati Bas morning good morning endo enyene gatenga abana babere bagaso Somoro bili bensaki abono mambia matesuka berko katika libande Kwa boso ma Fred Muga bado morning from Nyakinyomisi ya secondary MS call pamoja ndochenga Jeria Kirubo for Queen's Day kwa kusoma right or abuna bairose memoro beli sakimambi jabono askendu mwanchumire Ndizi TV unabotambe entunda ya kabere ni batokumulikira amagazeti entuna atatu batokumulikira amangana arengete chisemi mugeni tuni ngora bere mambi abono mwanchumire litkoria rero ase o morobele wechisemi mugeni tanabe kago ikirana ase studio gekoraga ensa emo nenusu ekertrabe togosanganere Dr. Mogambi Moinani oyore lecturer at St. Maria Catholic University of Eastern Africa kertrabe togosanganere amangana alingete chiseme seigo kurende entunda kabero no botambe na magazeti kumulekera na botambe ngoba chute na kubamanyia ayero bolito asigazeti area ya The Standard na inja sensemo yane ngo baitia gwetire gazeti ya Daily Nation tiato sio miase chiduka keigo tokoirana ntabe togosanga amange. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi.
Omogusi ine kwabiri gukuria skuru ingia asura abikira umwana gucingikero cingia cha masomo bono skuru ya Sister Mikaela Girls Secondary School yuko toka sebara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho na lili chibuli yao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asibiko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu nabo igo babwate cimbwa cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi bigoro ase otawwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megilidege science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi bwigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore cisemi elyo asaserie asajiga ligaragiya ako mwana mazingira maya yogosomera niko bwigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao onyolinga aigabuigo niko bagukina umwana kebo Kristo asamange batari nako bakira esimi agirira muretu umwana anyora masomo aigoro Garnet Electronics niko bakoletere eofa yili gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseli gudi lyansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chibirika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwate bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubulyo oli papole pole asugwanchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asumurubulyiga amachiko namarago kubwatiwa niko bagutuka miyumo chokisi asenyombe manyakante buna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iye nedukore igene ase bintu biri bigutumika estima aseligolire insekegima. Kisi Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobokoreri au iryo koenekeria afyenkia ngorobarobokoreri buno koringorwa maisona koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance ko bwatya NHIF Minute Liaison Group Madson Group, KCB, Area ya Cooperative Bank, Teacher Service Commission, CIC Insurance, National Police Wose Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka Samagacha New Sansoram barabara nestejene ne yechigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi wetrase namba 0758770764. Kisi Family Medical Center, your health, our responsibility. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante.
kama msukule miezezeta vile vitamkule nipete na such kind of love baby sing unanipenda. Generation Studios igo babwato bokorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ejo abancu bawo baragusunze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho ganya cingero cingiya ejo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio ejo egasoke amariyo y'amakironoko nagaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na wigo mbabwate video shoot asibabwate kamera cingiya ejo kigosoke kibice cingiya kweli kweli komenta nayo mbabwate sound haya ejo erengiya asenesangerekano banyole asenyumbere ya Twin Towers lirongo lya gatano na kabiri yani 7th floor ibiyumo Kishi. Karibu E-Generation Studio aiga utapenda no mwana w'icyanga cya mitumba kiragiye abana amo n'abantabanere na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobere sabari ntambe asago kirete iregiseri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono cyanga cyabana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products ci mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali bataito cyake biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gose kogendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Biwa Health Natural Herbs Clinic nenya gitari ya chirenguma asokorwa obogwenya gotumeka amaliogo yemete mbabwate abanyagitari buna Dr. Gikonyo abakolingolya na kogwenya amaroire abuna arthritis oboroiro bweskari high blood pressure UTI ulcers, asthma, hemorrhoids, fibroids, prostate enlargement na gukwa endurume. Boigonkwena na bale amaliogo asaba sacha bali achinguru cyabo kiranirense abasubati babwate omuchando bokorole rangi na boigo oboroire bwelisangwa na yande amange. Babwate chimashine chekerero echichikolingolya amaroire Eliokonyora obokoleri bwabo batarerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi, Kisumu, gose Mombasa. Umerana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sensemeli ya Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kya mabuta ya Pebo. Kera litko lya Jumatatu ya Sensemeli ya Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity. Kera litkoria Jumanne imeyomo chobo songo omubagani o Capitol lirongo litangani room 117 naboko kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910. Pure Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority. kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited
nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yao nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kweisiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwa se chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa kampani ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora amarwaire amange ande karawa chine ntobwate chi machine chigokumureka chiarora inkikero bobe tigo kumureka umubiri umugima gwansira umutu mbaka inse na ichigo totengi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo mwana abandi machine yengo murekera yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochiobosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana ndi bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwese kara bwakire use kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mwanchumurilia Ndizi TV mukwadi ndivene ase entunda yende ime yomoroberi wensaki asebuna botambe tokuba tukumulekera aya irogolito ensemo ya magazeti buna botambe kumulekera egazeti ya The Standard nerefida egazeti ya Daily Nation dochinga egazeti ya The Standard epeji entangani engana irogolito nigoro yogosiekwa wachinsemo au imense yaito ya Kenya yekubwatikana nokorobekana wekegoli ya Gen Z umuliki gazeti The Standard banga nigebyasara ebinge imechi town na boigo emechi menene imensi cha Kenya yabete igegosie kwa chipara gutangwa gotichwa negati yabale kurobekana boigo kolende ni gokurobekana okuwatakate asenchera endonge kwa beto kuirana nakoba na gutumye kwa asenchera etari endonge nebibago ababete bagosalia enibo yaba Kenya bunorocha The Standard abuna abari korobekana aze ensemo chinsemo au turochenga nigo abange babete bagwokia emerero ase kolende
aite bagusali boigo enibo y'abakenya nigo torochenga boigo segazete the standard pejentangani nigo ekiama keria kya ODM tabinga omurai wense Dr. William Ruto nigo bwata manyinga y'abakenya ase amagako abo ase kolende boigo megazete the standard ngana emolekire nigo enchera bose ninchera ababunge babeire bakwebisa kubwatekana nokorobekana ko entertainment nsemo au na boigo nigo ensemo ejiskuru asabete chiko igora ikubatkana nokorobekana asengencho nigo abaiboli naboroke babete bakobwera obo bose oborendi bwabana babo the safety of the children ngana betkwiranga mbabete bakwigora chiskuru lichuko lialenge lichuko legoro igatia mange abetakumurikira bose amurikire ime igazeti ya the standard askolende trabata kugendera na ukumanya amange ayo amurikire ime igazeti ya the standard mancho murigere lyatyankwaliga niko ikase gazeti ya Daily Nation page nentangane kerondo chumulikibe gazeti ya mulikire tebuna nigo chiskuru ebigambero nabayigo bonselya ebetebigo sie kwa abo litkoria igora kera mulikire tenga anga korengana obotukibwa bere bokorekana nigo yarokanire abana siasa batano noyomo nabayiga babwatani ko asensemeli ebyombe bitali bye serikali no moncherelia nabo bakageire gosira nabayiga kwenekya ama gosokorobikana kwa bere kogokorekana page ya kanene mulikire tenga niyo asobe miboiga se page yentangane mulikire tenga kibona ababunge naboiga abawaziri babere bakomenterwa enyeria yabo nonya ense gegedete guturubanigwa ase mulikire gazeti ya mulikire tenga nige kigenza gi serikali kirachikogania bilioni ya monukta enoti isano na ibiraskira umwaka ilinde kwaneke na babere bagwakana abawaziri abagavana ababunge aba MCA na boigo abo bisabande be serikali aboiga sensemeli ya mangana lingete chisemi nigo muri kibigazeti ya muri kitenga aboro kigwa milioni ya monukta ibere abo bare credit bono iga nigo serikali ya berege kwenekya ngago ikera omwaka bwekiri bubere 25 nemo asensemeli nigo barachikobekwa asensemeli ya senior school ekerem omwaziri bwekisemi Ezekiel Machogwa berega kwenekya buna mbairo berete naboigo oyo kabeire omubwi ya sensemeli yego sori ya Steeplechase gosi champion ya sensemeli ya Steeplechase Ezekiel Kimboi ngagendete kurwa obasemia ngaki abantu barabe bakwenyorera obubwi aseboigo page yentangani ne morikerete na kimuraibikia magia ODM Raila Odinga gendete komochia serikali kubwatkana no boityo bubabere bokororokana chinga kichokorobekana gosika busiko ikase page ya kabere ne morikerete ngakyo bokoreri bwabete bogotenenigwa buri tukurigora stinsemo kubwatkana no korobekana okukwabete gokoeneki wasumuriki bwegazeti ya morikerete nga nigo kero okorobekana kwabete gokoeneki gwanigo kwaringo kwa mulembe asekorinde litkolia igoro babete bakorra moncherelia anene chinga kim oboibi abwabete bokororokana nonya nabo nigo muri kibigazeti ya muri ketenga ekigambiro nigo kebete kegutuguterale obutumiki bw'echitia gas nabo igo asensemeri chibundu keri gutanga ogoitwa kwa banda sekorinde litkolia igoro abanyanyimbo babeteretwe gutumika ebinte bya sepeji ya gatatu haboigo ne murikerete ngaki asensemeri yobakoreri bwabete bogotenenigwa anena sensemo yobonchereria chiskuru asibo murikete chinsemo abune county ya Mombasa naboigo ensemeri ye county ya Nairobi agosika busiko ikase page ne yakane nige murikerete nakibano botukibwabere bogokora naboigo kumurikerwa abana siasa batano noyomo monchereria yomo naboigo ababwatani korwa sebyo bitali bya serikali barokanire gusira okorobekana ayakero muri kibigazeti ya muri ketenga abana siasa batatu korwa senseme ya Nairobi ababere korwa senseme ya Central naboigoyo mokorwa senseme ya Rift Valley omoncherera korwa senseme ya Rift Valley naboiga bwatani korwa sibimbe bitali bya serikali ekemokere asense ya Kenya naboige kende kere chinse kiri chesko nabo babeire bakororokana nga bagusira oko
okorobekana kero muri kibigazeti ya muri ketengani go botukibogendete kokorekana irinde konyora oborori bw'isaine irinde babe bagwikigwa bosi bw'ekigambero asoko kagerwa agosira okorobekana epeji ya gatano hanigo emurikete nga kibona abonchereria babete bakoimukia egetambukiro asokulinda obonchereria bwabo chinga kichokorobekana kere yaberege kwene kigwanga niga sarenene yaberege kororokana se abonchereria chinga kikorobekana kwa bago kwene kigwa nabantu kuiba ebintu korasichiduka asekorende baimukiri getambukiro yo kuligia abarendi korwase chikampuni checha abantu nyene gose private security guards abo bari gotinna bene linde kwene kyanga ebintu mbiri koibwa ase chiduke kinanya naboni igwa boncheli abange babeire bakobo akomenta ebintu ase chiduka cyabo kubwatikana nogo sirie nibo eyo babeire bagosiria kere yabetege korokana ngali tukore igoro niga boncheli abange babete bagotina bokongo nabo igo kubuguri ebintu ebyo birabe biko batanga gosibigo tanga abantu gosoa ase chiduka cyabo epeji ya gatano nemo nige muri kerete igoro yo muraibikia magia ODM Raila Odinga na kibona gendete kwamererio bakorera be serikali anene chinga kyaganiria serikali ko ligereria abantu bali babete bagukwa nabo igabandi gotigerwa chingoma chintindi nabo igabandi gosiria enibo yabo akobwatikana no korobekana kukwabere kwene kigwa asense ya Kenya ekero muri kibegazeti ya muri kertengani go baganite serikali ya Kenya kwanza ko responsible asebinte bibi abere bigo korekana aneno muri kibegazeti na muri kertenga senkwana ya bene iyo muraibense Dr. William Ruto nigabetega kwene kingere taraba gakurugo chika abantu bagosira asenchera yo botutukano asekorende boigo ensemeri yo kwamereria serikali egenderete kuba mocha ase okoiba abantu asenchera yo botutukano Wega se kyombekeli yo kwegerera obwene bwa mwanya bantu niko kyabirige kwene kyanga asibali babere bakorobekana gwikira bono iga nigo abantu 39 babere bagusiria obugima bwabo asekorende abantu 13 noyomo babere bagotigerwa chingoma chintinde asibagendete ko mocyabanyimbo asogutumika chinguru chinyinge achinga kicho korobekana page ya 5 na 2 nige muri kertenga kibona chiskuru chinyinge cyabete chigosieka kubwatikana no korobekana kugendete kwene kigwa anena saba iboli babetereretigwe koberanka n'abana babo kera yaberige korokana ng'amatukamaega nigo chiskuru chinyinge cyale koruterwa chitiaga ase yabeda chikobeka amagima yabarukigwa bange ase Kongo boiga se page ya 5 na 2 ne muri kiretenga kyensemeli yebigambero byabete bigoskia bosio ogategererwa kwebina ana boigo konachwa magega yo goturubanigwa ne anakorobekana kuko betego kwene kigwa boli tukoregoro anene kero muri kibigazeti ya muri kiretenga mbata mitego tumeka chinchira chekerera nene mitanda ase ogotegerera egatiye bina ase kolende yabo betereti agosukia bosio ase page ya 5 na 3 asenda bengo kolero mwanchi murigereria anigo emurikereta mangana ye alengete chisemi anene ase koro wizareri chisemi yokoragwa no mwaziri Ezekiel Machogo yaberiga kwene kyanganero beretebe ikirano aso kwarigania aborokigwa abo bare grade 8 bono igase yaberiga kwene kyanga ase gwetani aborkiga milioni ya monukta ibere nigo barachikoba bakubikwa sensemeria ya senior school asogosoa grade 9 achinga kibarabe bakumurikera ebinto ase okoba mabaga ase chiskuru echo mancho marigerera abononda ikira omwere bo kumurikira gazeti ya Daily Nation gotaka kwemanya mange egorere gazeti eyo osome asobeme Togo so gazeti ya The Standard page ya kabere nige ukonera mono igoro yekigambiro kwa amerelia na kwanga komo ruseria ekina yechibesa chi milioni chimenye emerongo 5 nemo na isano na isato kubwatekana nekina kerengete amangana jogo kurumi omosato yomo Evans Kundu oyore gati abalia babete bakonyora ase skando ya National Youth Service nigo
ekigambero kyabetege go anga kurusya ekina ekyo abetege gusabanga kebege kurusugwa asenseme yasimono botukibara bakogendera kwene kinga bali babwate amamocho nkwirwa le tambukero egetindi epeji yabatugashete sana tabanga nigo ekyombekeri kya ODM kyabere kumugania umuraibense Dr. William Ruto wetigia emeremu eyenkubwatekananga nigo batabanga niga bwate amanyinga ase amagokai kubwatekana n'abakenya babere bawusira magimabo kubwatekana no kurobekana kwabere imense cyo Kenya nabo igo kubwatekana negati yemeroberi yo serikali eyo etaraba gewitaberanwa ne serikali obosaba kwa betokurwegwa nekyombekeri kya ODM ase liukolia baterego somwa no murai bose omoliki omonene bekyama ekyo Edwin Sifuna toske bose se page ya kane igazete de stane kwanera igoro yenche obutukanu bwa bete bakoba anemono ekero ibago bya bete bigo sokya na koibera abakenya chingaki chiria chokorobekana imechinsemo imensi cha Kenya anemono ase county ya Mombasa nigibago byabwate emeyu byabete bigwe soki bene nako ibera abakenya nako beta abakenya emeyu chingaki abaskali babete bako baligirelia bagakuminga nkeke kegendrete asenseme yuno chisigaze standard eyiniga ale ya mwabete ko sambu ensemeria ya Mombasa kubwatekana noko robekana epeje gatano gazete the standard kwanera igoro ya Sara nene nabo igo oboteneni wa kobo sombi anemono chinga kichiria okorobekana kwa betoko bachinsemo ime county ya Nairobi ni go chinsemo stare gweteka yenko kwatikana no korobekana asaba Kenya bange babete bakubetererwa gutara erogendo orotambe yenko kwatikana no korobekana kwa betokiranga bosombi mboba aroro igazete the standard ni go boigo ebegete bicha yomo sae oyomo oyuo betega goruta etiaga sotia ansi abanyimbo chinga kicho korobekana epeji yagatana ne magazete standard tabanga nigo abarande babiri bakubuka kurwa sitoro nabo igo kwegerera ensemeria ye pulpit bose amadabao ase aba siasa babiri bakutumika asabo asenchera etali engia ekyombekeria kya NCCK nabo igo kelia kya ba Catholic Conference of Bishops Kenya Conference of Catholic Bishops byabere bigosoki bono nabo igo gotenenera aba Kenya nabo yukobuka kurwa ase kitoro buno muri kuyo zeta teba urutesega zeta standard abuna aba Kenya anemone kurwa ase county ya Kisii omunchi obosongo babete bawe soki bene nako robekana na utenenia obonchelimie county ya Kisii toskebosio wikase page ya gatano gatatu gatete standard ekomorikira buna ababunge abange babere bakwebisa kubwatekana no korobekana asa bange babere bakobwera amagimabo enkubwatekana nabasaye kubagoselinga nigo barabe bakobarusia ase ensemeria bawo kwanira anomono chinga kibagoika ase chikanisa toskebosoika se page ya gatano na gatato nigo obotu ke boyandrate an mono igoro yeskando yabete ko ba washingishu asaba bete ba ko wa eira yogo konyo abunona bengo kolera kumulekera ase amagazeti ase kolendere ne kwemanyia amange nabo kwigorera egazeti area wanchete obego kwemanyia ase oboime ase komajibwanga nigo mogene ito emambi ijabono abera kirana ime ye studio mogene ito Mugambi Moinani daktari korwa ase university ya Catholic the Catholic University of Eastern Africa astrabito kumulekera amange anemono alia arengete chisemi sekirenga ekenene kerabe no koligereria anemono igoro comment kana we school fees na boygo omuroberi OCBC anemono igati ya mange astrabito kumulekera ayo aire obolito ensemo elia yechisemi mancho marigeria tia tosa somo timo como keigo ndabe ngugotiga asama ko kae job to skatanyigara tia to siome asecheduka amokoirana mobe mokoirana nere job mobe mokokwanira mangana yechiseme